mau merangkai mesin pencuci karpet. Ini beli online, ini barangnya tinggal nyetel, udah tinggal dipasangkan ke gearbox. Dinamo udah terpasang, termasuk untuk setelan naik turun. Kabel sudah terpasang, saklar seperti handle motor lengkap, kabel udah terpasang, tinggal masang sikatnya. Sikatnya mau dipasang, masuknya ke sini. Diputer-puter biar masuk. Iya, sudah masuk, tinggal dikunci. Ya, kelihatan ya. Udah, ini roda untuk menopang gearbox sama dinamo. Ya, kita coba dulu. Belum ada stop kontaknya, colokannya. Sementara dicolokkan dulu, ini tinggal kabelnya, butuh berapa meter. Ini hati-hati, ini bahaya karena ini setrum. Kalau kesetrum bisa ngecat. Dicoba, ini handle dan itu yang sikatnya. Handle ditekan, posisi itu dilepas, mati. Enak nih, sambil nyetang. Diberdirikan ya. Ya, ini berdiri. Ini untuk nyetel naik turunnya ini. Bentar. Ya, bisa turun ke bawah, menyesuaikan tinggi badan orang yang mau mencuci. Kencangkan lagi. Dah, bagus. Ya, udah cukup sekian. Terima kasih. Mengingat pesanan mau diambil sama pemesan. Kalau sikatnya udah habis atau sudah tidak layak pakai,
tinggal beli online, cukup di online mungkin sekitar 200.000 apa ya. Ntar mau saya tanyakan yang pesan itu berapa harganya, saya kurang tahu sih. Sekian dan terima kasih.